Góðan daginn. Það ætla ég að fara yfir hugtakið sem kallast fjölskyldu hönnun eða multi-cloud architecture. Hvað það og hvernig maður getur nýtt það sem hluti af almennum rekstri tölvuskyldu. En stutt kynningu mig þá heiti ég Lárus Hjartarson og verið í skýjunum í alltaf 10 ár. Ég hef safnað að mér ýmsum skýjagráðum og er ennþá að safna en annars hef ég að mestu verið í þessari rekstrahlið út í heimsins þar sem ég að hanna stór VM-ur umhverfi og ferla sem eru tengd að því og öryggi og annað. Ef við byrjum svona kannski aðeins á byrjuninni, hver staðan í dag varandi notkun tölvuskýja? Algeng staða í dag oft að forritarahópar vinna að verkefnum í skýjaþjónustunum án snertingar utjörektar. Ég ekki að segja að þetta sé endilega algilt að það sé þannig, en ofta tíðum búið að prófa einhvern fítus eða eitthvað sem bara til í tölvuskýjum og það komst að því að það passa rosalega vel miðað við það verkefni sem á að fara í og það sem átti að skrifa og það þurfti ekki að bíða eftir neinu netum og það þurfti ekki að bíða eftir neinu vélum og jafnvel einhverju lyklum og allt í einu þjónustan komur í rekstur. Þannig að kerfið kom í production og það var þannig séð ekki endilega búið að tala við rekstra fólk eða jafnvel ekki við öryggisfólk. Þannig að oft á tíðum verða forritarahópar eða forritarar af rekstra fólki ef eitthvað bilar og rekstra fólki veit ekki alveg hvað það á að gera. Þegar kemur stæði þegar það eitthvað sem keyrir í skýjunu og það bilar. En þetta fyrirkomulag hefur sína kosti, það býður auðvitað upp á gríðarlega hraða við gerð og útgáfu á hugbúnaði í skýjunu, en býður líka einmitt upp á þessa áhættu þá sem í rekstri og sem kemur að sambandi við öryggi og gagnavörn og kostnað og rekstri á kerfum í skýjunu. En þá komum við að þessu sem kallast skýjahönnun. Hvað skýjahönnun? Það svona eins konar notkunarreglur sem starfsmenn fyrirtækis nota til þess að fá að vita hvernig þú átt að nota skýjaþjónustan sjálfar með því að markmiði að hægja sem minnst á útgöfu á nýjum hugbúnaði inn í skýjunu. Og það þá gert án þess að slaka á kröfum öryggi, kostnaðaruppbyggingu og eftirliti gagnaöryggi og rekstri. Starfsmenn fá þá skipulagan aðgang að skýjaþjónustu, auðkynning eða miðstýrð, kostnaður skipulagur, fyrir hvert verkefni, öll viðkvæm gögn eru merkt og varin sérstaka og staðlar uppfylltir. En fyrirströðin heitir endar ekki skýjuhönnun, heldur fjölskýjuhönnun, en hvað þá fjölskýjuhönnun? Það eru sömu notkunarreglur eins og ég lísti áðan, nema þá þær eiga við ekki ein skýjuhönnun eða eitt ský, þannig bara fyrir mörg ský einu. Nema þá í þessu tilviki eru reglurnar sem voru settar hinum megin sameiginlegar fyrir allar innleitar skýjaþjónustur, það getur Amazon, Google eða Azure og þú ert með sama verkefnastrúktúr þannig að þú setur þannig að verkefnin á sama stað þau eru sett á sama hátt inn í skýð sama nettögun, þannig að þú getur tengst umhverjunum á sama hátt og eftir einhver ákunnum stöðlum þannig að sömu reglur aðgengi sama reglur eftirlit gagnaður ekki á staða það sem að öll skýin eru þóttu heita það sama þá fylgjaðu samt sömu reglum hvernig þau vera uppbyggð. Og eina sem starfsmenn þurfa þá að gera að óska eftir aðgengi að skýjunu og geta þá byrjað að vinna í þeirri skýjaþjónustu sem hefur vilja geta þá valið úr. En hvað innifalið í slíkri hönnun? Það hægt að skipta þessi í þrjá flokka, það þá notkun, innviður og öryggi, en notkun kemur upp á uppbyggingu á hvernig verkefnir eru skilgreind inn í skýjunum. Og getur talað þá möppustrúktúr hvar þú setur project eða subscription. Þannig að þú getur sett prod, möppu, dev test og staging og raða síðan aðgengsstýringu inn á þær. Policyr til þess að stýra hvernig notkunin tryggð á umhverjunni, þannig að tryggja rétt á notkun. Og rekstur til að ákveða hvernig haldið utanum innviði skýjaþjónustana sjálfar og síðan eftirlit hvernig eftirlit og auðlindum og verkefni best háttað. Þannig að þú vilt að eftirlitið fari á ákveðin hátt að allir loggar fari til dæmis á eitt sameiginlegt repository. Síðan eru það innviðir, þar sem að þú getur ákveðið því nethugunina að vera og þá til dæmis eigum við að nota miðstýran eldvegg sem hluti að þessu, þannig að við stýrum öllum aðgengismálum frá venjulegum eldveggjum, þá getur tengt on-site eldveggi við eins konar cloud appliance.
eða hvernig var á að tengjast við VPN og hvernig þá að vera sett upp þurfum við high availability á þeim tengingum og jafnvel hvort að eigi að notast við einhverja nýja tækni til að tengjast við on-site umhverfi eins og SD-WAN eða jafnvel einhver annan netkerfis hugbúnað sem þá sérstaklega gerður fyrir að tengja saman mörg ský og on-site kerfi. Einnig það þá gögn og gagnageymslur og þá búa til notkunar leiðbeiningar hvernig högun á þeim gögnum háttað, hvernig á að geyma þau og hvort þau séu viðkvæm og hvað þá til dæmis hvað á að gera ef þú ert með persónugreinanleg gögn og það, það fara eftir ákveðnum reglum að hvernig þau eru geymd. Compute getur tekið á stærð eða gerð reiknið auðlinda og hvernig best að haga þeirri nokkun. Það auðvitað aldrei lagt áherslu að banna eitthvað í svona fyrirkomulagi heldur frekar að reyna að minnka áhættuna á að einhverjum öryggis úrföllum eða kostnaði eða niðri tíma. Og síðan auðvitað lokum kannski mikilvægasti hlutur en þetta öryggi þar sem að þú býr til sameiginlega aðgangsstýringu fyrir öll skýin áhættugreining og einhverju ferla til þess að áhættugreina hvaða verkefni að fara inn í hvaða ský fyrir sig og hvernig audit háttað í skýjunum, hver hefur aðgang á hverju og fylgst með því og síðan verið að bera saman með staðla sem maður þarf að uppfylla miðað við þá já, í þeim business sem maður í. En það svona einfalt og akkurru ætti maður að vilja fara í svona mörg ský? Það það hægt að kalla þetta kosti og galla en ég vil kalla þetta áhyggjur og ástæður. Kostar og gallar hljómar ekki eins og þess. Ástæðnaðar eru margar, það er ekki eitt vendurlokkin ef réttir farið af að uppsetta innviði, þannig að þú getur valið úr hvaða ský hentar fyrir hvert verkefni fyrir sig og ef þú þarft að færa því þá getur þú fært þannig sé auðvitað yfir á næsta ský, fer reyndar eftir hvernig verkefni eru uppsett. Og síðan getur líka valið eftir því hvar staðsetningin á viðkomandi skýið og sum skýja þjónustu bjóð upp á fleiri staði, þú getur með þjónustu í Ástralíu eða Japan og síðan eru þeir mjög með mismunandi virkni, þannig að sumir leggja meiri áherslu á AI eru mjög góðir í því og aðrir eru kannski mjög góðir í einhverri greiningu og einhverri gögnum og síðan eru þetta kostnari mjög mismunandi, þannig að maður getur valið mikið frekar, þannig að þetta eru ástæðunar. Áhyggjurnar geta reyndar líka verið mjög margar, en þetta fyrirlesturinn sem var hinn undan komið nokkra góðar og ég eiginlega að telja nákvæmlega sömur, alltaf sömu áhyggjur. Að flækjustigið geti orðið of mikið. Það verður erfiðara og flóknar að tengja saman on-site umhverfi eða private umhverfi við public skýið. Öryggið verður erfiðara og missir möguleikana og mögulegu magnafslætti eða þú keyrir allt saman í einu skýi þannig að oft keyrir eða þú keyrir mikið í sömu skýi getur þú fengið afslátt af þeim resursum sem þú notar. Þekking starfsmanna verður flóknari þar sem að þú þarft að kenna mögulega margar þjónustur og síðan þetta kostnaðarskrið þar sem að þú gætir lent í því að kostnaður fer úr öllum böndum að þú ert ekki að fylgjast nú vel með því. Og En ég vil reynda að halda því fram að það þetta minnka þessa áhættu á öllum þessum áhyggjum ef þú skoðar þessa fjóra hluti sem eru þá það sem eru þá notkunarhönnunin sjálf sem við vorum búin að fara yfir hana í fyrir klærunum, kerfishönnun í skýjum, lausnarhönnun í skýjum og síðan cloud adoption sem mætti þýðast sem skýja innleiðing, leiðir til skýja innleiðingar. En hvað kerfishönnun? Í þessi tilviki ég kannski að leggja mesta áherslu á kerfisönnun sem kemur að utvikkerfum eða svona rekstarkerfum og ég vil halda því fram að það er oftast ekki sent samræmi þannig á milli og það kannski bara út af því að það eru oft ekki sömu áherslur sem eru á milli þess að tekja hluta. Og hvað meina ég þá með aðrar áherslur? Þá ef við berum saman þessa tvo ferla, System Lifecycle fyrir rekstur og rekstarkerfin halda mjög mörg grunn innviðakerfi sem þarf að hanna og halda utanum eins og hvert kerfi fyrir sig eins og sýndavæðingalag, netkerfi, gagnageymslur og reikniauðlindir. Þar ofan þarf að fylgjast með þessu öllum eftirlitskerfum og gefa aðgang að þessum aðgangskerfum og þurfum ákveðin öryggiskerfi sem fylgjast með einhverjum ákveðum hlutum og þú getur með endabúnaðar notkun sem þarf að fylgjast með aðgengisreglur. Þannig að
Það að segja áherslan sé oft á tíðum þannig að þú vilt breyta sem minnst af því að þú breytir einhver þá bilar það og fólk lendir oft í því að það þetta svona sameiginlegt að þú breytir einhverju þá bilar það. Fyrsta sem gerist þegar eitthvað bilar þá spyr maður var einhver að breyta einhverju. Þannig að þetta oft mjög mikil hæg ganga. Þú vilt helst ekki breyta neinu og fara hægt í hlutina. Áhersla Software Design Lifecycle eða hugbúnaðarhönnun hafa þá aðra háslur sem þarf að leysa eitthvað vandamál eða fyrir viðskiptavinni eða innanhús og þar með auka virði og nýtingu fyrirtæksins. Áhersla eru lögð á notkunar upplifun og skalaleika og allur þessi lífsferill verði sem sjálfvirkastur til að auka virði enn hraðar. Eftirlit stangast þá ofta á við venjulegt eftirlit upplýsingatekni sem með öðrum áherslum eins og hversu hratt ákveðin skipun eða síða skilar endanótanda einhverjum upplýsingum. Og hér þá oft unni einhverjum sprettum til þess að geta fókusa á nýja möguleika og hraðar breytingar. Þannig að UT rekstur vill oft enga breytingu að meðan að UT hugbúnaðarsvið vilja sem fara sem hraðast. Hvernig hægt að tengja saman kerfisönnun og hugbúnaðarhönnun eða lausnahönnun inn í notkun og skýja einhverjum? Kerfislífsferlar og hugbúnaðarlífsferlar eru mjög svipaðir og það má segja að hugbúnaðarlífsferlinn afmarkaða hluti allar kerfa því að allur hugbúnaðar þannig sem kerfi. En með áherslu á gerð hugbúnaðar á meðan allur kerfislífsferlinn inniheldur einnig vélbúnað og allar tengingar við tengd kerfi eins og Active Directory og eftirlitskerfi og annað. Og ef við nýtum notkunarleiðbeiningar sem grunninn við notkun skýja sem við fórum yfir í fyrirhluta fyrirhaldsins, verður auðveldar að nota þau ágjöndar minka. Fyrst hægt að skoða hvaða kröfur kerfi skýinu þurfa að uppfylla, bæði sem hugbúnaðar og sem kerfi sem liggur á hvaða öryggiskröfu þarf að uppfylla, hvernig rukkað, hvernig borgað fyrir lausnina. Næst hægt að sjá hvað hún á að vera, hvernig við tryggjum sem besta notkun. Og þá hugbúnaðar búin til, hann settur einhverja auðlindir í skýjaþjónustunni, þá ákveðið hvað eftirlit á að vera á að vera hagað, hvernig undirlag notað og hvernig þjónustunum við haldið og fyllt eftir. Svona getur þetta gengið eins lengi og einhver samskipti á milli deilda. En það þyrfti þann samt sem aður enginn að bíða eftir netum eða diskum eða þjónustu, eins lengi og notkunarreglunar eru til staðar og það búið að skilgreina hvað má og hvað má ekki. En hvað með lausnahönnun í skýðinu? Hvernig breytist hún? Það sem við þekkjum best hinn handvirki hugbúnaðarlýsferðið þar sem að kóða pakkaði installer, hann settur upp á einhverju sýndavél sem með per service eftirlit hvort að viðkomandi service fari hjarnir niður. Það beðið eftir auðlindum hvort sem að sýndavél, net, eldveggjareglur eða opnanir eða einhvað og svo framvegis. Síðan þarf að setja upp nýja útgáfu og þá þarf að búa til patskrá, það þarf að flytja hennan á sýndavélina og fara í uppfærslu. Í skýinu gengur þetta kannski aðeins öðru sér fyrir sig og þá komum við að hinu skemmtilega hugtaki Cloud Native. En það býður upp á stateless þjónustur sem skala stofandilega þjónustur sem bjóður upp á að sleppa innviðalagi og bara fókus á kóða, gagnagrunnsþjónustur sem hýsa gögn og skalast eftir notkun og eftirlit sem leggur áherslu á alla mælingar sem við dettur í hug. En vanalega fólk kannski ekki með á þessum tveimur pólum en oft eru einhver staðar á milli þar sem að sumir hluta félag sem þú sjálfverkir og sumir Cloud Native íhlutir og nota þessum hluti af einhverju lausn. En þrátt fyrir að þú nýtir allar þessar nýjungar sem brutir skýjunum, þá niðurstaðan sú að í flestum tilvikum bjóða allir skýjavendurar upp á sömu virkni og þjónustur og gera það sem, bjóða upp á sömu virkni og þjónustur nema þá nafn og mynd þjónustan rekkjur svo sama. Þannig að sjáum við Azure einhverju, mjög einfalt Kubernetes, ég heitir Azure Kubernetes Service og það mjög auðvelt að búa til mjög nákvæmlega sömu högun í Google Cloud nema þú skiptir út nokkrum hlutum. Þannig að við geta búið upp á nákvæmlega sama, heiti bara næstu þegar sama en það bara öðru sem myndir. En hvernig væri þá best að sameina kerfishönnun skýjaþjónustuna og lausnahönnun skýjaþjónustuna? Það best að skoða þess að mynd sem við vorum með áðan varandi kerfis og lausnar lýsferðlana. Fyrstu stíð ferðlana í flestum tilvikum eru eins. Það eru kröfur afmarkaðar og kerfið hannað með einhverja svona ákveðna notkunarreglur í huga.
Næsta að innviðir og kóði búin til sem snýr að mestu til að tengja saman gerð og dreifingu á hugbúnaði. Á sama tíma og kóði hugbúnaðarins búin til kóði fyrir kerfið eða þá innviðina búin til. Í staðis að setja upp handvirt, kerfi handvirt kóði búin til sem býr til viðeigandi skýjakerfi sem hugbúnaðar liggur síðan á. Þetta kallast á ensku infrastructure as code eða innviðir sem kóði og þar sem við erum með innviðana sem kóða þarf eignið að skoða aðra hluti sem væru annars handverkir eins og prófanir á kóðanum og umhverfinu. Og á sama tíma og hugbúnaðar prófaður indulgjandi innviðir prófaður einnig. Og það hægt að skoða til dæmis skölun á innviðum upp í tíma, aðgengi og öryggi og annað. Öll þau próf sem þetta eftir í hug. Þegar prófunum lokið hægt að reka kerfið og þá komir myndina aðri rekstrarferlar sem kannski ekki algengir í venjulegum kerfum, þá þurfum við að spá í hluti eins og site reliability með áherslu mögulega á innri asetla á móti ytri asetla og þegar þetta allt orðið sjálfvirkt og þetta gerist allt sjálfvirkt og allur hugbúnaður og infrastruktúr deployað sjálfvirkt þá má kalla þetta hinu fræga nafni continuous integration og continuous deployment eða delivery eða samfelld samþætting og samfelld útgáfa við förum í íslenskuna eða maður áðan og hvort ég notið þessa þýðingu En þessi stig það tekin saman og ferlun komin þann stað að hugbúnaðar og innviðir sjálfvirkur útgáfu og prófun og innviðum fer fram einnig þannig sjálfvirt að þú sért farin að nálgast eitthvað sem kallast DevOps. En það sem að DevOps mjög hlaðið merkingu þá ætla ég ekki að skilgreina meira og það þyrfti eiginlega lengri fyrirlestur þennan til að útskýra hvernig það innleitt. En hvernig virkar þessi infrastructure as code. Það til margar útgáfur og afleiður hvernig slíkur ferillur uppiður en það má nefna að allar stærri skýjaþjónustur eða allar skýjaþjónustur með einhverskonar infrastructure service þjónustur og Amazon með það sem kallar CloudFormation, Google með Deployment Manager og Azure með ARM templates. En það til lausnir sem gera þetta allt saman og tala mörg ský í einu. Það þar á meðal algengast Terraform frá Hashicorp eða Pulumi og ennast þarf að mörg önnur verkefni til þess að tryggja stundum til þess að innviða kóði og hugbúnaður settur upp á réttan hátt og þar koma Configuration Management Tool eins og Chef Ansible og Puppet inn og Continuous Integration Tool sem eru allt og mörg til þess að nefna og til þess að vera þá viss að alla breytingar á infrastruktúr kóða skilja sér í breytingu á þeim skýjakóðunkurinn sem þú vorst að halda utanum. Og þau eru til dæmis eins og Jenkins, Azure DevOps og Google Cloud Build. Ef við skoðum einfaldan feril að þú geymir þá kóðan í einhverju Git repository eða Git kóðageymslu, það var eitthvað íslenska nafni, þú deployar kóðanum með pipeline tooli sem getur verið Jenkins eða Azure Pipelines sem þú getur valið það sem til á markaðinu sem þú slætur síðan Terraform búa til í viðeigandi skýja, þannig ekki mikil breyting sem þú þarft að gera kóðanum fyrir infrastruktúr í einu skýja yfir í annað. Síðan við þetta að skipta út Terraform fyrir önnu kerfi eins og Pulumi eða eitthvað og sem hluta hugbúnaðar hlutanum þá geturðu nota pakkar til þess að búa til tilbúin image eins og í Amazon sem þú nota síðan Terraform til að búa til. Þannig ýmsa leiðir að þessu. Þá komið að lokaskreinu sem innleiðing skýjaþjónusta. Þetta ekki hvernig verkfæri eins og infrastructure as code innleitt heldur kemur þetta að í hvernig fyrirtæki breyta ferlum og rekstri til að geta nýtt skýjaþjónustu sem best. Þessi mynd frá fyrirlestri sem ég hélt frá í UTMS-inu 2015 með innleiðing á einkaskýjum og mér langar að nýta þessi hugtök viðbragð fyrirbyggjandi og nýjungar sem koma fram fyrir. En það margt sem líkt með einkaskýjum og almennu skýjum. Það að skipta innleiðingu almennarskýja í þrjú stig, eða þrjú hugtök, viðbragð fyrirbendingi og nýjungjörnum sem sagði þaðan. Viðbragðstöð eru fyrirtæki að byrja að nýta almennagt skýjaþjónustur, eitt kerfið komið í skýjað. Það engin sérstök skýjastemna og byggist að miklu leiti frekar á hverju verkefni fyrir sig. Það að áhersla að minka kostnað og ódýrara kerið til skýja eða ódýrara kerið on-site. Oftast það sama rekstrarmódel, allt á sýndavélum og allt saman með sömu ferla.
Í fyrirbyggjandi stöðu eru fyrirtæki búin að afmarka sér einhverja skýjastefnu og þá hvernig hvaða verkefni skýið á að hýsa og hvernig það að vera notað. Ferlar eru farnir að breytast og kerfi eru komin í skýjum og jafnir þá mikilvæg kerfi. Getum við farið að tala að vera með sérstaka kýja kerfistjóra til þess að halda utan kerfin og frekar að halda utan skýi sem eins konar annað gagnaver sem vera bara að leigja að einhverjum skýjavendur. Og í nýjungastöðu eru mörg mikilvægustu kerfi við hryrtingar til komin í skýin og öll ný kerfi sem eru einbeinlist óhemilt að hafa í skýi eru sett í skýið. Og því með Cloud First sem eins og svipað eins og hugtakið Virtualization First og snemmi tími við sýndavæðingar. Og það, þá eru öll kerfi eignir farin að fylgja eins konar sjálfvirkni ferlum eða devosferlum og þá eiginlega allt haldið utan með kóða. En hvernig komust við kerstmari á milli stiga. Það eins konar liðir að verkefni sem þarf að koma við innleðingu skýjastjörnusjörnum og skipta í þrjá hópa. Starfsfólk, þar sem skýjastjörnusjörnum er tækluð, samskipti milli deilda, mögulega útvistun, þekking starfsmanna, næstur að ferlar, þar sem kostnaður skoður, hvernig atvika eiga að tækluð, hvaða verkfall að nota og hvaða gögn og aðgangur og skipulagður og lokum með að tækni, þar sem að þarf að ákveða tengingar við skýið, hvernig auðlindur eru nýttar og hvaða tækni að vera notuð fyrir aðgangsstýringu, gagnaverðin og hönnun á lausnum. En eins og þið sjáuð þá eru mörg þessi atriði nú þegar hluti af notkunar hönnuninni í byrjun fyrirlestarinsins, þannig að þú kemur að netugun, aðgangsmáli, gagnaverðingi, ferðlafirekstur og kostnartugun. Því að það er þetta að koma langt með því að byrja á að skilgreina notkunarleiðbeiningarnar fyrir að skýjaþjónustur og halda síðan áfram því. Ef við tökum þetta saman, notkunarleiðbeiningarnar taka á hvernig má nýta skýjaþjónustur, hvort sem það eitt ský eða mörg ský. Það þetta að skipta þeim í þrjá hluta, notkun, innviður og öryggi. Næst var það kerfishönnun, þar sem við tengjum saman hugbúnaðarhönnun og innviða og rekstrarhönnun með notkunarleiðbeiningar sem viðmið ásættanlega notkun. Þriði punkturinn var lausnahönnun, þar sem að kerfishönnun og innviðakerfum og útgáfa og hugbúnaði í skýjaumhverfum eru sameinar með hjálp infrastruktúr as code, CI/CD og DevOps. Og lokum það hinn skýja innleiðingin eða þau skref sem þarf að taka til að innleiða ský innan fyrirtækisins. Og að lokum vil ég fara yfir hvað skref hægt að taka í áttina að innleiða fjölskýja hönnun. Fyrsta skref var ég þá alltaf að ákveða hvaða ský þarf að setja upp. Það best að byrja á einu, ekki byrja á öllum einu. Það óþarfi að borða allan fílinni einu. Og næsta skref var ég þá að búa til einhverja notkunar hönnun sem taka þá á einhvern okkurum verkefnum við innleiðingu skýja, næst þeirra setja upp að reglu sem voru ákveðnar, frekar að skref tekin í innleiðingu í skýju, til dæmis skýja kerfustjórum, síðan þá má sannreina virkni og ferla sem voru settir upp og næst þeirra fylgjast með notkun og fá endurgjöf og notundum til þess að fara yfir næst útgáfu, áttu komið version 1. Síðan þetta fara halda áfram að fara þessa hringi, það er taka hana lífsferil, þar sem við tekum næsta ský, athuga hvað þarf að passa til þess að það verður sett upp og svo frammi, þannig að lokum ertu þá komið með svona samsetta heildarmynd hvernig þú getur notað mörg ský í einu. Takk fyrir.